Is rud mistéireach agus deacair le tuiscint í an chuimhne. Cén fáth go gcuimhníonn muid ar phíosaí beaga de na laethanta atá caite? Cén fáth nach féidir linn cuimhniú nuair bhíomar inár leanbh? Cén fáth go bhfaigheann an chuimhne níos measa le haois? Tá cuid den inchinn ann darb ainm an hippocampus. Tagann an focal seo ón focal Laidin le haghaidh capall mara, mar go b'in é an chruth atá air. Is é an hippocampus an chuid den inchinn ina gcoinnítear tuairisc ar imeachtaí dírbheathaisnéiseach. Siod iad na rudaí a tharla dúinn sa saol. Tá sé cruthaithe ag eolaithe go dtosaíonn cuimhne an duine nuair a bhíonn siad sa mbroinn. Tosaíonn an cuimhne ag obair chomh luath agus 20 seachtain tar éis giniúint. Ach, nuair a bhí tú i do leanbh, ní raibh an hippocampus seo forbartha a ndóthain chun an cuimhniú a stóráil. Sin é an fáth nach cuimhin linn ár chéad cúpla bliain ar domhan. An dtarlaíonn sé riamh go bhfaigheann tú balla agus bíonn cuimhne áirithe nascaithe leis? Mar shampla, faigheann tú balla cáca san oigheann agus cuireann sé i gcuimhne dhuit am a chaith tú ag tí do mhamó nuair a bhí tú níos óige. Ní comhtharlú é seo. Tá an néaróg boltánach lonnaithe an-ghar don amygdala, cuid den inchinn atá nascaithe leis an taithí de ullmhúchán chomh maith le cuimhniú mothúchánach. Ar bharr seo, tá an néaróg boltánach an-ghar don hippocampus. Ciallaíonn sé seo nuair a smaoiníonn tú ar bheith i do pháiste i dteach mamó gach uair a fhaigheann tú balla cáca donn, tá cruth ann a thaispeánann go bhfuileadar nascaithe. Tá sé cruthaithe go dtosaíonn an cuimhne ag meá le haois, go háirithe mar gheall nach mbíonn sé á úsáid againn chomh minic agus muid ag dul in aois. Tá comhnascanna idir na ceallaí sa hippocampus. Le haois, tosaíonn na comhnascanna seo ag dul i laigeacht, rud a chuireann isteach ar an mbealach a dhéanann muid ár cuimhní a aisghabháil. Uaireanta bíonn laghdú ar an sruth fola chuig an inchinn ag daoine atá níos sine. Cuireann sé seo isteach go mór ar an gcuimhne. Tá hormóin agus próitéin ann a chosnaíonn ceallaí an inchinn agus a dheisíonn ceallaí damáistithe. Le haois, téann na hormóin agus próitéin sin i laghad, rud a chuireann isteach ar an gcuimhne. Tá rudaí eile ann a chuireann isteach ar an meabhair, rudaí ar nós stress, athhíodrátú agus aiste bia dona. Tá galar ann darb ainm néaltrú. Is é an cineál néaltrú is comónta ná Alzheimer's. Nuair a bhíonn Alzheimer's ag duine, bíonn deacrachtaí acu le smaoineamh, teanga agus réiteach fadhbanna. Is é Alois Alzheimer, fear ón Ghearmáin, a tháinig air sa bhliain 1921. Ainmníodh an galar ina dhiaidh.